Nwng buphang borok chanai rok tongmani de. Oh my God! De, wngya khe bai bui kakna tongo. Kaka paikha. Oi, hari? Nes nwng ya bai bui, kesa khe. Paikha. Iko nukha. Hing sata sadi. Saiman borok. Oh, saimya ko. Cha ti, cha ti, cha ti. Nama buye si. Kam kha ke. Like, like. Oh, like khalai di, like. Kalai phibi bo ang tino. Tam selamo. Boroni mani thik se na. Ma kharma sinja. Boroni tuma tokmo tok juda sile. Kharma sinja. Takum hai se bwla samo. Kisa bukhuk rok. Pusi maya. Bono bor pusi mana. Tam jinsa. Mo kisa jat juda si babu. Go jat juda si kisa. Tok bwsa rok hai. Iko pungma suru sa alada nukha da. Bwdang khe kalai phaio. Ongkon sarsa nwng nai ni siri ko sarsa mo haya. Chwng ba agi sarsa bwsa rok romya de. Chwng agi bini bwsa bwsa rok. Romwi khe hai ke ka ke ka ke toni phiyogwi rohor ulo buma. Buma to phaio hwnkha. Ke ka ko ka wng lai khe rosa jago swng tang jin. Kolo khe phiyogwi rohoro. Bele bwtharya chwngno. Hwnkhe baksa baksa tope pe rokni hwnkhe amorok hwnkhe tubui ri rok nailaio. Hwnkhe aborok baksa baksa thwi thang. Tok rok rina bo ani sok tong bwla agi rogo. Mane muchungma tongo ri chana muchungo pet hisab rina muchungo. Tok rok bo hwnkhe sika hwnkhe bono. Haiphano omorokno belai lilai khai hwnwi khe ang rina muchungjakliya nainai rok kwrwi. Tabuk nogo tongjaknai sisi ma phaisina. Abo nainai kwrwi. Nainai phaikha hwnkhe ta. Chakti, thwikha ani ko. Ma thwikha waisa pungwi pe khe. Abo America o tong. Hwnkhe abo bwtwi twinya phuru kuchungma. Hwnkhe bo kuchungma sa phadi sangla sa. Ar thangwi twi rwkha hwnkhe, phaide, phaide phutiwi. Hai bwkrang khai aro biri thangwi. O pho. Bole mar khawa khare dekhini. Bini kok se. Tok kuchungma saka. Bwtwi twi abo hao nokya. Hao phaikhe phaikhe hwnkhe tok waisa bwtwi ni ha se tangya bo. Tongo America o. Nwng buphang borok chanai rok tongmani de. Nwng buphang borok chanai rok tongmani de. Oh my God! Wow! Swrapjani bisingni phuti bwkrang khai twi tong. Norok sai da man. Comment khlai tongo. Sai man khe. Kagoj potro no tongo naidi mana. Ang le nukya kho abo hai hwnkhe. Bwda bai sino kukro rom phun chari tono male thwi thaka. I kono hadi thwi wngwi kita rogo. Nwng tu akha. Bo akha ya se haino. Mo torkang ma se bangkha tu kono bwsa. Saba? Torkang ma. Torkang ma? Torkang bwsa bangkha jao. Toma torkang ma abo. Kang kang, ni pungnai, khitung kolok. Omo o ko, twiyo tongnai hai si. Kang kang pin bung. Twi tak khumsa da. Ya bhai. Abo hai abo ya, ya pharok thing tong. Ah, ya bhai, tinta no ide ne. Ne phi chike. Nai jak. Tak hai se. Phai nai, phai chakti phai. Iko, boy modom si tong. Ha? Tok bi twi twi tok twi twi nai khe khe. A jaga no khumbai ni khe ayang nokha saka no khumbai biri thangkho. Omo hai tok twi nukha. Bini kok kre mar nuk sila tini. Tapi. Ah, ya. Ah, ya. Mai sai gana. Tam mui songkha phunukgana norokno, tini tam songkha ani nandi basa, sorry, ham thwikya kok phano. Bo tini thamchi market achugwi tongo, pung pang khe, bo mai chanai tongo tabuk. Tam mui song. Dal rok. Dal rok. Oi ko nai mui rok tam tam tong, tokma kisa tongo. Omo khe dalukjak, omo khe dal. Kok tongo. Yang phai khe kok tongo. Tang nang ya sakni bike number sana sana. Wngba? Ang sanya labo. Ti thwngo tira bwrwi rok. Tam ti thwngo. Nini bond mangsla sabo. Ulo norok ano case khiklai khe. Tam case khlainani. Oi, nongni pla mohaino, line mohaino. Scooty rok bike rok ni number rwja wngnai tong no. Anta. Hai. Anta. Hingke tei? Tei tamo? Tei di. Phai yango, dadi. Dadi phai. Dadi phai yango. Dadi phai. 61. No, man subai thungo. Dadi phai yang. Ari yang phai. Mote thamchi kutung. Nai nai di. O bai onek thamchi kutung. Haiban thamchi kutung phano maya markha khayo si. Choli laigena, wal laigena, bye bye. Nai tong do, nai tong di. Hai. Bye bye, wal laigena, bye bye. Do. Nang wala di. Nang wala di. Nang wala. Scooty nang wala. Wal laigena. Wala laigena. Prank, prank. Wal laigena, nang sala bupa ke chol jak nai di. Bini chol man tini record khaina walainai. Bolo bo huisa do nai mano. Nwng joli chagwi tongwi di, ang thani kok sama ba. Case khiklai tongo. Scooty number ba. Oh, saimya ko. Scooty number na na re. Hey dama, case khlai khlai sadi ko. Nukha case khlai ne. Ithima da case khlai ne. Case khlai tongo. Number ne. Bo aro 61 hingke 61 na. 61. 61 ni man soba sirwo. 61 man mun saimya to phana scooty number man ble. Tei san hona je sari ama hai. Ha? O case khiklai nini. Ha? Scooty number klangwi. Biang biang. Tati sari. Tam ti seng nai sa. Sinta. Tang la sinna sila tabuk khe. Bahai khe scooty se number san hosa. Tang scooty number san ho. Sari dari pat pat. Tang scooty number san ho. Tir, tir. साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Tir haile. Tir thwngwang thwi tongbai di norok. Ang thwng. Ni dos thwngla nini. Nono like rwnai rok, share khlainai rok. Ang do thwnga. Tang scooty number san ho. Tir thwngkai thwngdi. Ni tir bai thwngkai ta. Tang ang tir bai thwngkai ta mane. Mane tam slabo. Mane tam masa. Tei ta san ho de, ya ka bai bi kakna tongo. Kaka pacha. Oi. Ari? Nes nung ya bai bui, tesa ke. Kagri sinai. Iko nukha. Thing sata, sadi. Tep sadi. Sadi tebo. Number kan ke number bai thungnai ta. Hanta, o number thungnai ta, o ulo khe police o ridi khe. Ha? Sadi tebo. Police o ya, abo bui. Rang ni karba aro no, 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 ini tangnai ta, rang, tangnai, tangnai ta. Ulo phini rikhe, ulo case khiklai rikhe, rang, bike ni number bai document kari me diba, hai da, bike ni number bai document kari me da, Aadhaar card rok. Abon sat dabo, tam biang thang, sat sabai de, sabai de, thik sa, oi. Bo tam saimano. Bo ta. Bo saimaya phone ang to saimam le. Nwng ba agini borok no. Oi, agi borok ko. Nwng sna di thikya po kwpal. Tabuk khaida haya sadi, norok comment khai sadi. Bike number kaisa banyo, joto, oi, bo tam bui tong soro. Tam busa bo. Bike number kaisa banyo, document kari mang bai da. Joto PAN card hindi. A jaga ma mane link swngjak abo driving license bisingo. Hingke driving license bai ani obo bo link wngjak hingke ba tang kari me tongna ba. Kari mano amtwi hai ta sadi de. Sanai. De sanai ja. Sanai. Ha? Sanai. Hele. Ayo sanai. Dewa se sing sanai di nono. Sanai. Or sanai. Sanai. Ta phai jogote. Rwkhlai ron nono, rwkhlai. Non sa rwkhlai ron. Dong, che. Bai emne dukhu nangjakha. Iko. Phaiya tei. Iko phaiya bo bo. Wah, hanji muni tong do bo dukhu nang sumo. Dukhu nang buma. Phaiya tei. Ei, tam sana. Amo, ama hai sa, ama hai, ama iko nahari sagrok tang toko bulai nani. Ang tam khidi mangke. Nwng si tam khe nwng thuya de. Boss hai dusna kana si bini. Nwng se yathek rok tam khe nwng bil basa bwla sa. Ei, yang khe tang ya ano ba dusu chomsa nwng tabo. Nwng se basa rok kata. Abo bo dala. Abo bo dala. Hep hap bo tam rani bo. Ang bagwi no, ang yang sim tum thoi phai. Wah, engke wana. Hai kang da tui. Hai kang da. Ang, ang bo borok bo, bo lam rok. Ang oro siri rw abo nwng se khitar horo do. Ang siri tipu abo. O ni no mole mar kata. Ei aswk salak ta sachiri mun tong ti bai kiri. Oro nukhung bo nogo roi kobo. O nwng se khitar horo de ang lo khibu ano hwnwi aro kwsa thwng hwnwi rima se nwng khitar horo blasa. Budul khlai rwdi ta. Oi budul khlai rwdi pu. Rwliya ta khibnai hwnwi hor rikha ta. Khibjakya ma dugulama bo awang buku. Biskut buku. Romde. Rwdi swi tukur gara thung. Ami song phaiano. Sabro hora bo. Oro ton kham. Bora tiri siya kiri ya ki sai tiba. Tamo thokai se ne. Ang rohai apon bonna bor phaikhe thanai ya. Ang to oro bera drop si nung wasi khitar horo. Ang mane bera wini khe tailam ti khitar horo tongmani. A noklugo buku takhri sidi. Nwng se khitar de. Mothor ni. Do, do, mo sab khitar nai di ko. Bing tha sorni i sab khai ri tiri se. Boro ba rok omoni, omoni swbaijak rok. Abo sab ba ang poriskar khlaio. Ngong no kha khlai kra. Nwng ya nwng bai. Ang no khlaio. Tongma kha thangma sao. Baire o. Samung tang tongwi sinai. Tuma tongman ma. Poriskar khe tongdi hinta. Poriskar ta. Legala khe ta tongdi hinta. Ruk kwphao. Bengali ruk phaini se. Tamo? Bengali. Bokti Bengali ruk. Bengali ruk. Malaria da. Dengue sele. Ni camera rok ra ko sini tulang na phadi. Malaria ruk. Ang thangmali ya khatung ai tai. Ni phadi. Nung camera rok mangla da no. Haiphano war thangya bo. Iko nari koi tokha gini ko nai di ko. Yang sobre di ko. O phayu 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 ko phayu. O tuguna muchungjak bo tini. Ma tokuka, ma tokuka. Ma khunju rom ton di. Bono masa waisa rok se kalai tukuman agi khe. Bibino waisa rok tukur. Sal burum burum rok tukur ka. Chwraio. Takor thangwi somoyo tongo nogo. Somoy no kwrwi ni loge. Ino bolai ni jak kap kap ya kun dia. Kan tuku jak se. O tuk ma kuri sing tuk kita bor ma tuk. Maka aram khe tuku tongbo. Nung sirok buda haja tuku comment khadi. Nung tongmani mosan hari ko. Bwsa aram khe tuku tongbo. Tati, tati, tati. Tati, tati. Tati, tati. Wah, waisa bini 6 ghonta ni pore ma laikha norok bai. Hello. Hello. Tuma awang awang. Tama awang. Nari ko grocery ni order mani nokno phunukgana. Tam tam wama. Tam tam order kha. Iko omo bwswk jan chom nai rate bwswk 500 tega mo. 500 tega ni se. Bwswk jan si 69 ya 59 si mo. 500 tega ni se. Tang kha alu sukuru nai sla. Alu. Iko rukjak no. Ehai, ehai khe sukuru, ehai khe. Mas teng teng nani. Mane pani puri rok chapru. Samangkha. Moso pun da phuli mano. Moso le phuli me temo bai. Ke. Boro phuli me. Moso phuli me. Nari ko tam tam order kha mo hand wash. Flipkart company ni kha hand wash. Norok khe wansugwi tongkha na mo tabuk se rwo chwng nai. Ang omo hai khe mang order ri rwo. Ani engo tub tongo. Phunukmano mo hai. Hand wash korok agi order mani. Mo hai khe rwkhe lab tongo. Norokno sana bagwi se ang omo khulugo. Omo hai khe rwkhe oro bwswk mal se man. Bini thaisa thok le. Matlang sirike thanai khe di phunukgana bongno. Sin nai tongnai rwngo borok bo lab wngna no. Tini jemon hari bwsa. Bini sori hamkha iko. Motamoti komijak ni nantini. Norokno tam bagwi phunukna nai hwnkhe khe wansa rokno manwi pai thokaijagwi tongma se Flipkart ni grocery ni order rwkha khe lab tongo am bagwi. Mane amo khe to face to face paimani ba dam ma rwnai no. Eko nade o sapula kotorma se omo bazar paina thangkha khe 750 le ma rwano ma hwno omo 600 khe se mano chwng. Hwnkhe bwswk se lab phai diba. Omo offer phuru narwk bai mani phiya bebak no omo ya. Oro bebak no omo beng Flipkart manwi komo Flipkart manwi omo amra rok khugwi sani a thaisuk rok nini haka omo. Omo bo 29 taka 30 taka se omo. Omo rate bwswk. Rate bwswk kwrwi bwla ha. Nga tam tam rwkha na hadi ning dara chajaknai rasgulla. Iko rasgulla sapchana phebidi charwana. Tega khe mano omo omo 14 tega se. Hwnkhe bwswk lab nai di chwng. Norok tongmungno paina muchung khe pai bo haino phat phat ta chabai di ta, hwnkhe to loss tongnai. Jephuru chana muchungo aphuru kari chadi, jephuru nwngna muchungo nwngjaknai rwkhe aphuru kari nwngdi, hai de ba, hwnkhe se khatijagwi tongnani bwla. Hwnkhe tini vlog o jagano mwthangna muchung kha, belai logwi thangkha na hai da. Hwnkhe norokno chini lifestyle bobo hai twrwk twrwk ang phunugwi tongo. Kepek da. Kepek da. Rosogola kepek? Rosogola kun pek o? Rosogola. Oi, rosogola phu. Kun pek o? Rasgulla. Akon budul ta. Hwnkhe budul hwnkhe kun kepek ta chai nai di oroni rasgulla. Bithi rok dwrwi rohoi tongkha. O, bithi le rohoi ta. Nwng haino ani borok malai kirijak belai. Tabuk wansa rok soitok kwrwi. Borok aswk company kotorma, Flipkart company kotorma. Borok oro abo ri rohor tongna, jeher. Ami nwng nai phibio. Mini, tiki, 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 chakri tiki. Khe nai khe na bo. O, chakri hai khe tiki. Ngani chanai tabo. Chanai khe na kaisa. Than hari khe mani rok. Rasgulla chana tongba. Rok khe beng ri beng sila ta. Abo chanani tonai ta. Dai ri bita. Rohor di ta. Dai sidi. Nai khe na. Ma, marang kha leng suka. Ama bahai khe punishment rwkha. Norok naina ta pokdi, Reed Vlog channel o, iko rasgulla bai chwng video khlai laimani, hinkhe omo khe tabuk babuno charwnai. Naini di koi chini setup rok tini ha jagani oro kutul kha, background no kisa change khaina nango hinwi nok bo chikon saba, aro aro khlai ma khlai lai jo, hinkhe tabukno norok chajagwi tongkha, hinkhe o channel no bo subscribe khai rwdi. Omo hinkhe chwng o jaga o mane ang personal vlog khlai nai khe dada, dajao norokno ani lifestyle ang bobo hai khe tong, bobo hai khe ja tamo, bobo hai bo jaga samung rok tang, omo hai rok norok sai mannai twrwk twrwk kwbang kuk ano sininani muchung khe o channel no bo subscribe khai di tei a channel o teibo khatarnak khatarnak video phainai. Tomungno nini dara kaham kwrwng tong kha khe norokni bagwi teibo most, most, most kaham kaham phainai. Hai khe amo bahai ma tongkha tini video. Nwng to rosjak sugo na punishment de. Chadi. Ni manda. Mo alada naila Tripura ni haya. Wansa rok swlama haya mo. Mane mo wansa ni swlamo. Haiphano alada chai ni no. Ang norokno belai belai hambai yapharo. Joto ani viewers rokno tabuk sak je nai tongnai rokno paithak jora o video no je nainai rokno. Dako hwnkha khe hor kaham, sari kaham, sanja kaham, jebor kaham jotono no. Bye bye, tata, thank you. Next video malainai. Kok bai bwle. O vlog orono paikha. O vlog orono paikha. Subscribe khlai di. Nama buye si. Tamsa khe. Like, like. Oh, like khlai di, like. Next video malai sinai. Tata, bye bye. Tata, bye bye. Oro malai ano.